Jabra, jabra munjak tongna. Yang twi thangwi okhorwi naikha ta nwng? Yang twi doga khulokya hwnwi. Ang yang twi nokhor thangkha ta. Yang thangya khani pura ang direct thangkha ah jaga o. Yang to kunu light kwrwi. Nokra twi naikha ta? Mane oro bwchaui gate de khuluk aphuru no? Kunu khuluk liya, borok kunu awas khai liya ta. Hwnkhe bwchajak nuhur oro tongkha. O takhuk tangwi ringmani chwngno do sagra gari tini. Chwng apni songno ringmani karon hwnkhe ani bumung Buddhi Charan Debbarma, buphani bumung Omillo Debbarma, ani baba tabuk tongkho kwthang, hwnkhe ani ma tongo, tei ani bihik bwsa jotono tongo. Hwnkhe thangnai hor 13 tarik ni horo prai 12:30 ta dike BSF ni Gypsy phaikha. Phaiya khwnwi ani nok to lama bai nangjak. Borok phaiya khwnwi aro ani thaisukni katsi rok mani bagla rok tongo. Abono norya khwnwi borok gari no teisa borok side khlaikha. Khlaiya khwnwi borok ano onekkon somoi borok ano ringkha, sochakha. Bumung khui de socha. Bumung khui khe ringya, "Ei bondhu, ei bondhu, dorja khulo, khulo," hinwi, "Bondhu, bondhu," hinwi hwnwi tongo. Tam kok bai sa borok? Borok to samani khai to Hindi bai, Hindi bai sao. Chini Tiprasa kok rok sama chini khna. Tiprasa kok rok khai to samani khna ya. Hwnkhe hai phano ani sondeho kisa tongo. Ah jaga o jehetu BSF, jehetu borok to central ni force, baire ni mangsi. Hwnkhe hai phano kaisa kuisu ni kisu ta mane Hindi samani bujijago, jehetu bo ekdom pura BSF ni pura soinik ya hinwi ang uansuk naharkha. Mane samani bisingtwi phano Hindi basa bini kisu ta mane tam hai ta mane miliya hai. Abo hai borok tongo. Omo hai borok tongo hinwi ang kha khlaio. Hwnkhe prai borok 1 ghonta ano sochomani pore khaino chwng kunu awas khailiya, ani sui atta tongo. Atta sui o hai sunglai tongkha. Hwnkhe tarpore wngkha ang uklokni doga khulogwi yakanwi, ang uklok twino thangwi yakanwi boundary kinar thangwi yakanwi just ang gate gana thang bwchai yakanwi sports o borokno ang naikha. Nai yakanwi erpore khaino prai borok o jaga prai 1.5 ghonta moto tongkha jabot borok sochaui. Mane horo bwchaui nahar manai khe tano? Horo bwchaui nahar manai khe. Borok dress chumjak rok abo borok jotono dress chumjak, silai twijak jotono, gari tari jotono bongni uniform chumjak. Gari khe malkhung khe bobo hai kotor de chikon? Malkhung khai to chikon, bong abo Gypsy BSF ni. Hwnkhe prai 1.5 ghonta kasa kasi ni time o hwnkhaino bongni kaisa patrolling ni bike phaikha. O bike phaiya khwnwi tam tam salaima loge loge kheno borok aphuru kheno back khlai paikha. Back khlai thamani uklok khaino ang pura ta gate khulogya khwnwi ang thangya khwnwi naikha. Ah jaga ei je ani je buphang ramani, buphang chirok rwmani a kath bagla aborokno ta. Hwnkhe obono ang sanani muchungo, borok je tini omo hai phaimani uklogo tamo karon twi borok phaikha, abono ang khub bujina muchungo, saimana muchungo. Ebong borok jodi omo hai jodi ano hamya ba chaya uansugwi tongkha hwnkhe, borok salo phaima khamu. Salo phaikha hwnkhe ang sobse best wngjak khamu. Hwnkhe ani jodi bul branti jodi tongkha hwnkhe to abo to thik ase. Abo nugwi ang nijibo gosi naharnai, ang bul khaikha hinwi. Ang tabusuk jora ang keboni bul khaiya kho, ang kok kotorno saimano, ang party BJP khlaio, ang keboni hamya samung khlaiya, ang kuno force government ni birude kuno ang hamya chaya kam khaiya, plus ang kuno border smuggler bo ya, ang kuno bebsa bo khaiya, abono borok bo karone tini je phai socha phaikha, abono ang kisa bujina muchungo, karon tei kaisa kok lai thanai 2021 o chini Abhijit Babu, bo TU IRPC ni block ni president tongmani. Bo tongmani jorao bono ei je 119 battalion no bono bo thangya kanwi chini TURIPC ni duijon chini sengkrak takhuk chwngno bo soho tei khoroksa romwi yakanwi, bui togwi yakanwi borok thanao thangwi tonwi rikha. Taini no phungai khaino chwng thang yakanwi borokno thanao kok salai yakanwi boro babu bai kok salai yakanwi borokno logi logi no aro haite bail rihoka yakar hoka. Hingkai same to same no ang wansugwi naharkha, ang bo tabuk chini Abhijit babu bo tabuk central o thangkha, ano block ni president swnamwi rikha. Block president swnammani uklogo ang bo wansukha tamo, block president hingkai je omtwi gothona BSF nogo kamo ba bono je swkango khaimani same to same si wngna nai tongkha bele. Ang amtwi wansukha. Hingkai mo to belai no chaya. Hingkai abono jehetu bono khaima haino ano bo khaina namo hai bongni kaisa planning swnam khana, jehetu o jaga borok chaya rok gwdal khana bongni logi. Hingkai bo borok chaya borokno omo hai khe sohojogita khlai ebong bo borok borokno logi twi ebong nok sabo phunuk pai aborok kisa bujina muchungo sporso babe buji mankhai chamani belai no chamani kok. Hingkai kok hingkai de obono ang BSF ni juan rokno ba ang sanani muchungo, sungna muchungo, jehetu ani kumui khoroksa Sudoino Debbarma, bobo kaisa BSF ni, bobo juan, bobo tini retire volunteer bo tubui phaikha, bo wngkha 191, 191 battalion ni tongmani. Jodi ang bini buprang rok ang tini chaya tongkha hingkai ani kumui no bo borok sai mankha mo. Nongno belai belai khe phung kwchang jora manmani bagwi tongmani khe miya sarigo. Ano phungo call khaikha chini block president, hingke kumui hai hai bepar, hingke do akhon phaigradi hingke bo ano nogo thangkha, kok salaikha, kok salai chwng tamo haini chini central ni je president chini Daniel no, Daniel sir no chwng information rikha. Samani pore bono joto message pathokha, hingke bono sungkha, chwng press meet khaina kha, khaidi khlai mano hinwi sao, hingke aboni bagwi chwng ma ringkha, aboni sono. Tam hinmale abono belai dukhojonok, thanai 2021 a nogo je gothona wngkha, hingke oi same o je gothona wngkha mo miya horo, jodi gate o hamma hwnkhe. Kintu ani le gate hamya ba, doga hamya. Ano chopro kha aphuru BSF 119 battalion. Kintu bukha tokha, arpore PS o thang yapharkha, kathonta yapharu. Cherok thongma hai khe, abo se borok case khaio borok khe. Hingke abaino mo hai jodi waire wai jodi mo hai torturing khai tong hingke, state government, central government ang abono kobogo. Jodi mo hai jodi taisa jodi wngkha hingke, chwng bo te sojjo sana moto ya, chwng agini lama no ma himsinai, srai srai. Jabono ang kobo je sara Tripura ni chini je TURIPC ni adong rokno abono muitung narwdi. Chwng mo hai khe le waire wai chwng thwngjak maya, thwngjak kha. Chwng nogo tongo thwngjak sinai, chwng thango thwngjak sinai. Abo le thangwi thwngjakma cha bwle. Chwng baidho mang sinai tao khai. Kintu daityo sab tongnai je torturing khai bini daityo. Chwng jodi nokni jodi ongkhor thangkha hinkhe. Chwng last mono sao, kintu mo hai khe waire wai jodi chwngno thwngkha hinkhe, chwng haino hai chini agi lamano chwng baidho mang sinai. Aswk saino ang ani kok narwkha, hambai jotono. Bumung khe sini? Ani bumung Abhijit Debbarma, ang central ni member.